Mainta di orashon i meditashon. Pone Dios na promé lugá huntu ku Nairalyn Felicia. Felicia. E teksto di meditashon pa awe mainta ta wòrdu hañá den e buki di Deuteronomio kapítulo ocho, vèrsikulonan diesshete te ku diesocho. Si no bo por bisa den bo kurason, Ta mi poder i e forsa di mi man a gana e rikesa aki pa mi, ma kòrda Señor bo Dios, pasobra ta E ta duna bo poder pa gana rikesa, pa E konfirmá Su aliansa ku El a hura na bo tatanan manera ta awe. Tur e rekursonan di Dios ta disponibel pa bo, basta bo tin fe. Tur bendishon di Dios ta disponibel pa bo manera un regalo. Ta Dios ta esun ku ta duna nos kapasidat i poder pa yega na tur loke ku nos tin. Ora ku un persona ta pensa ku tur loke ku e tin el a logra nan riba su mes forsa, e ta yega na un punto ku lo e bin realisá ku tin kosnan ku e no por kontrolá riba su mes. Ora ku malesa yega na su porta, e no tin e forsa di su mes pa hasi su mes salú. Ora ku un ser kerí di dje fayesé, e no por hasi e kurpa morto biba bèk. Ta p'esei, mi amigu i mi amiga, si bo a purba tur kos i ningun no a duna resultado, a yega e momentu pa bo purba ku Dios. Bo tin mester di Dios urgentemente. Palabra di Dios ta bisa nos ku ta Dios su poder i e forsa di su man a gana e rikesanan ku nos tin pa nos. Bo tin mester di Dios awe den bo bida. Laga nos resa. Kerido Tata Selestial, nos ta rekonosé ku tur bendishon ku nos tin ta abo ta proveé esakinan pa nos. Danki pa tur bo grasia i bo miserikòrdia. Den e nòmber di Hesus. Amen.